Бүрйән. Бүрйән деген хүздән кемдер дүниялағы иң татлы солып балын. Икенселәр қояташтар арахынан аққан елға ярында тұрған аюдарды, үсінселәр шыңғырлап тұрған қарағай урмандарын күдалдына кетірі. Бүрйән ол башқырт балы һәм бігеуі. Урал Батыр эпосы һәм шүлгенмә бірлеге. Шул бүрйәнді едіп, тарихты һәм ижатты давам иткен ұсталар күбәлі білякта. Жоқ, оның бөлінге керек бола. Қазасында бір әлі қалайым. Айуға барау. Әбана ғы? Қаза? Бұны әлі керек бұл. Бұны әлі, бұны әлі үшкен әйе. Сыға бұна. Айу бір үс айу сыға. Кепкен бе, тәйбәт. Мұна бұны әлі әйтіп бара мұна. Бұны әнді әлі әйтіп олай Бер. Бұрынғы дехауыттары, ұштабақтары, ұшынымақтары, доғырдарынан, орылардан ішілігіндер бетінде дегі. Елік инейдер, мұна әлі бінің ауылда тұтыналар, оны ипмек алып, дегі ісін майлап, шамартып, тұтыналарынды қатыққа, нейдерге, Шынымақ әрзіқтарға енді. Бірі оқығанда, бізден бір оқытысы болды ол ағай. Оғыштан болған, Сафин. Сол дәріс, қызмет дәрісінде бір самалет үшілеген ек. Ағастан жүніп, жүні істілейім, аңды ба. Жүні менге ең хәйбет сапқайны. Сол бағытта қалған бекен. Ең емшақ ағас, юке ағасы екенін көптер біле. Бүрйән яғында юкәне һөйән дип тә әйтәләр. Эшкә яраклы һәм тыңлаусан юкә һөйәндән юнып, ғәжәйеп уйынсыҡтар яһаусы отта Дамир Уразаев Бүрйән районының Яңы Мөсәт ауылында йәшәй. Ләкин уға махсус художество белемдәр алырға насип булмай. Уҡытыусы беҙҙең ада педагог әйтте ул. Ада үкенерһегеҙ тип әйтте ул. Дөрөҫ әйткәндәр түгеҙе. Ташламағыҙ тип. Шул мына хәҙер иҫкә төштө инде. Күп баһа бер ике йылдаған уҡыһам, бөтөр нимәтендә бер. Может, бәлки киләсәктә икенсе төрлө эш менән шөғөлләнермен. Юл асала бит инде. Эсе утҡамы, үшелешегәме? Бір қынаққа барғайындык апайларға. Шында арақа шежәһендә бик матур ни қоралай ни этикетка бар ине. Шуны алып қайттык, шуны эшләйек деп, шуманы эшләй башлаган ни де қоралай. Шан төрле һүрәттәр менә мин ни дә бейләдек анан яңа китаптар килһә, һәр китаптар ни бит инде. Теге матур һүрәтле сыга бит инде. Шарда алып кайтам мына ошо нейдерде. И мине эштегилерде билип өткөн мен дамерга алып кайт ошо нейде. Ошо ней матур күрөттө инде, матур хайванда инде. Тип тиги билетикерде ошо эптендер бар инде, алып кайтканым бар инде. Билдели папа Карло Буратино курсагын утын агасынан эшлеген. Гомумен агас уйынсыктарды балалар да, улулар да пластмасс уйынсыкка караганда яратып уйнай һәм оныта алмай. Ул үз юлын эзләй-эзләй төрле бормалы юллардамы килеп үзенең һөнәрен талантын тапкан дигән мәгәр. Анда ире үлемнең нинди роле булды? Мин мискә ага ярдәм итәргә тырыштым. Минең роль мин менә инемдә нигә мастерскойга мақтай мен сөңке мен кеше көрәтелә эшләй белмәйм. Ақша көрәт эшләй белмәйм. Мия шу хаттым алып теге бүтүнө мен тиргене эшләгән һәм һәр кимдә үз таланты, үз һөнәре бит инде.
Мана кемдер бейсеге, кемдер ярсага, хаклана, кемдер ялсага, һәр кемнең үз ни шөгыле, һөнәре, Худай биргән талант. Ә һине мәгънә хаклана? Мин мына дамырда эшләгән сувенирларның бөтенен хаклан, хөрәктәрне хакланам. Тәүге вакыттарда ул югалды инде. Оныткан хакта булды мин. Ул неге дә калгандыр инде бар күңелдә. Күрәт эшләү. Һаман дәвам иттем, үталдыма. Төрле эштәрдә йөрәм дә. Ул вакытта ла шул күрәт төшү үзе ташламаным. Караным художественный школага таган ул вакытта. Ну эшсе төзелештә йөрәгәс. Эш йөрүп булмаган инде. Кискеһен йөрүп булмый һәр вакыт. Эшсе эшселәр ятакта яшәгәс. Төрле командировкаларга йөрегез. Мынаны да ташларга туры келди. Шул ынтылыштар булып алды. Әсәһе вафат булгас, Дамир Өфөлә балалар йортында, Ишимбайда мәктәп-интернатта укый. Төзелештә, урман хужалыгында, мәктәптә эшләй. Укытучы Гөлнар Мөмбала. Хезмәт дәресенә тип алдылар инде. Анда эшләп караным да, укытырга нәем юк. Хәләтем юк икән менә аңларым инде. Димәк, син үзеңә үзе бикләнеп үзең үзем өчен генә эшләргә тип. Хәзер шунда уйландым мин, нык. Болай булмай тип. Шуннан бирде яйлап өйдә эшләй башларым инде. Үземә иркенлек алдым. Үзем үземә эшләгән һымак. И үземә шул кинәнес. Әле миңа шундай эш оқша инде. Бөтен эшкә караганда хәзер шулай түгелем инде. Кемеләр дөньяла кәрәк була, шул бөтәһен дә үзем эшләп яһап алдым инде. Атайым кеүгә сыкканда әйтте инде, кавала гына үткән егет, ул балтала тота белмәйдер әле. Аның мен ничек итеп дөнья дидең, ничек йорт алыр кәрәк. Беләм икән тине. Мен белмәйм. Может, беләләр, үзем дә белеп итмәйнем инде. Атайым эштәрен күрде, өй халышты бит инде, ошо бәләкәй үйде, зур үйде күрде. Атайым да балтахта инде, саналар кышканда индирип, үйгә индирип сана эшләп, кашабай саналар хата торгайны. Ул теге мес башында киптереп, төрле нидәрен, табандарын, кәрәкле әйберләрен, дугаларын, көенте, шунымак. Ну, кәсәк хуғуға, тоже үй баштары ябуға, алып йөрә торган инде. Йорт тарһалу, сулык умарталар, кырчылык өчен кәрәк ярак яһау, мейес сыгару, тәдрә яңагы, ишектәр, кәрниздәр симерләү, барһыла Дамир Уразаев өчен күңел тарткан, кул яткан иҗат. Бер үк формула бахала, йөздәр төрлесә килеп сыгашы. Һәлән, һәр бер төрлесә килеп сыгашы. Может, бәлки настроение бар әйдер. Күңеле бар әмекен. Эшләгән һәр бер нәһә әйбер килеп сыгау. Кайбер өлештәр генә килеп сыкмай. Я үтә тырышып ташлай микән? Вакытында туктап ситтән карар кирәк. Шуны айырылмай эшләп утырсам, я онытылып китеп үтә юнып ташлайһым. Ана шуны һәрәптән үкендерә. Эште Шунан бит таштай да бая. Күбрәк шул һөйөн агасы, юк агасына эшләйм. Ул йомшакта, еңел дә, ярылып та бармай. Һәйбәт кипкән буһа, озак киптереп алу кирәк инде. Бөтен агастан да эшләргә була инде. Сувенирда эшләй, ул ярыла бит инде. Кибетмәһә, эше бозыла дигән була бит инде ул. Ише юкка сыга. Тагы зур әйберләр менә күбрәк ярыла бит инде, зур әйберләр эшлә. Шан ярылганнан тагы кипкән агыз бит инде ул тагы аны. Бәлекәй ягынан эшлә бит инде. Бәлекәй ярак килеп сыга инде. Я ямарга тора килә бит инде. Эшеңде ташлап тора төһәдер шул сувенирны булаһың. Ял итеп алда,
или ул тағы бірісе то айыу, то боланмы, анда машымы түрлігін алып ішлей. Ол бір түрлігіне нәйті бұтырға, текелі бұтырға ұжы яңшырға бұла. Еніп тұра мені, ені бояшып, тем. Өдімді тұтып ішлеп қарағаным бар мен мұны нәйді. Күс етмей, менен ашы күс йоқ. Теге мұсаққа деген мақ ауыр іш енді. Бір не ұнып ташылаған ұлы, ұжы ішкенме деген мақ бетінді. Мына көл орнымы, құлақ орнымы, бұтында ала бетінді, нелерден қайғылардың яңаш ұнхаң. Бұсаң яңылшырақ кетә, яңылшаң енді. Ұжы сувенерің ең қасаға, өтмешің ең қасаға деген мақ. Дамир Уразаевтың іштәрі ұлттаның қолынан түшу менен хәстәрлі қатынының Рәмзиләнің қарамағына көсе. Талантлы тұрмыш іптәшінің ижадына, тырышлығына, ішхиерлігіне, яхаған һәр бір ойынсығына мүкіббән ғашиқ Рәмзиле. Іптәшімнің іштәрін танайым ғой. Танайым. Мұнан қарап танайым. Ұмат тұрышлай. Бүтін тірге қарағанда. Басақтарының нейдәрі мұна тіге, тіге, юнған нейдәрі танылып тұра ол, айырылып тұра. Құдайдың берген талантынандыр деп ойлаймын. Шуға тұғыры қалу керектір деп ойлаймын. Уразаевтар ғайләһе Бүрйән тау урмандарынан кең далаларға, қалаларға аласыға. Республика күргәҙмәләрендә, байрамдарҙа йыш ҡатнаша. Салатияна барғанда, шо сувенирҙарҙы теҙ ултыртҡайным һатырға тип, Ҡытай егете килеп, ҡыҙыҡынып ҡарап, вис һорап торҙо ла инде. Бүтәндә шан мин Бүрйән районын беләм мин дип ул кайдан белгәндер инде әни үз сувенирды алып китте инде алгайны тәрҗемәсе һөйләп тора бит инде Бүрйән районы тураһында айылдар тураһында ошул Кытай егетенең артынан әллә күпме кеше сувенир алып китте инде мактап тору кирәктер мош теге тарихын һөйләп тору кирәктер әнә боларны тимен монда ошулар да утынды ярылган бит әнә шулар да ярылган ә ул һөйәндәрде алмайм инде мин хәзер Көндерді алмайым енді. Мына шулар тұздыларын алған. Ярай. Ішле, ішле. Ярай, яқмайым. Ағыз көп керек. Айырып, халық құйрығы. Халық тілінде яңы мүсет ауылы бірлік деген есімінде үйрей. Ит кеткес матур табиғаты, түрленіп өзгеріп тұрған хауа шарттары, ауыл халқын сабыр һәм тырыш итеп ешерге үйреткен. Дамир менен Рәмзиле Уразаевтардың яратып, құқланып ешеген дүнияһы ұшында.